Bankada Partidu Demokrátiku iha Parlamentu Nasionál konsidera asesór internasionál servisu iha Timor-Leste ba nesesidade kada instituisaun. Tanba ne'e labele julga, maibé fó servisu ba sira. Tuirmai rona deklarasaun xefe bankada PD, António da Conceição Kalohan. Bom, agora daudaun SERVE preokupa ne'e, SERVE nia papél ne'e, la'ós atu haree be asesór. Se nia lamenta servisu asesór iha duni SERVE, ne'e ninia problema. Tanba nia mak la hatene fó servisu ba asesór, depois nia hodi dehan fila fali dehan servisu uitoan de'it, depois na'in osan boot. Kestaun ne'ebé maka nia koloka karik ba instituisaun sira seluk, ne'e mós la'ós problema SERVE ninian. Problema instituisaun ida-idak iha ninia nesesidade ba asesór ne'ebé maka atu presta servisu iha ne'ebá. I presta servisu iha ne'ebá, servisu uitoan ne'e sasukat ne'e husi ne'ebé para atu dehan barak ho uitoan. Kuandu barak ne'e, kuandu ema ne'e komprende servisu, i nia hatene dehan ninia servisu nia todan ne'e, ema seluk foti hela. Tanba ne'e nia bele hatene dehan asesór nia servisu duni. Mas se nia rasik la hatene ninia servisu, maka hodi dehan fila fali dehan asesór ne'e la halo servisu, tanba nia mós la hatene atu fó servisu ba nia asesór. Ne'ebé, beik ne'e iha ida ko'alia ne'e. Ita ida be julga ema seluk dehan servisu asesór manán, osan boot, mas la servisu ne'e, tanba ita rasik la hatene. Se ita hatene ita-nia servisu, ita hatene ita-nia responsabilidade, ita nunka fó todan ba asesór. Tanba asesór ne'e ita maka presiza nia. Ita, nia la hatama nia an iha servisu ruma kuandu na'in la hatama ema ne'e tama. Tanba ida-ne'e maka lamentasaun sira hanesan ne'e presiza halo introspesaun didi'ak, hodi komprende todan ninia servisu, hodi labele dun sala ba ema seluk. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.